isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane Migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. pajānāti. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ uda sāpādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือ พระครูวิบูลย์นิติธรรมและคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, sey seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkha dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātumahārājikā Paccassovesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะทั้งเนื้อทั้งตัวถึงพื้นเท้านะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าผ่อนคลาย สบาย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ให้ปลดปล่อยวาง ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสๆ นึกถึงบุญที่เราได้ทำสั่งสมมา บุญบารมี ความดี ตั้งแต่ปฐมชาติที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้สร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน มาจนกระทั่งถึง ปัจจุบันในชาตินี้แหละ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เป็นดวงบุญใสๆ ติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 กลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ ทำใจให้หยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาๆ สบายๆ ตรงกลางดวงใสๆ แตะใจเบาๆ แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง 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 ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ ประคองใจไปเรื่อยๆ จนกว่าใจของเราจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ หยุดนิ่ง นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่ 7 ใจหยุดนิ่งถูกส่วน เราก็จะได้เข้าถึงดวงธรรมใสๆ และก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวในที่สุด เพราะฉะนั้นต้องหมั่นฝึกอยู่เรื่อยๆ นะจ๊ะ หมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่งควบคู่กับภารกิจในชีวิตประจำวัน ฝึกไปเรื่อยๆ เลย การหยุดใจนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ จะทำให้เราได้เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ความสุข เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง คือพระธรรมกายในตัว ซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัยนั่นแหละ ฝึกไปเรื่อยๆ ให้ใจหยุดนิ่ง ให้คุ้นเคยเนี่ย ให้เข้าถึงให้ได้ เพราะเมื่อยามเราเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ อะไรมันก็ช่วยเราไม่ได้ทั้งสิ้น นอกจากธรรมะภายในนี่แหละ ความดีที่เราได้ทำเอาไว้ กับการปฏิบัติธรรมให้ใจหยุดนิ่ง กระทั่งเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงตอนนั้นเราก็จะได้อบอุ่นใจ มีความสุขใจ และก็ไม่หวาดกลัวภัยใดๆ ทั้งสิ้น เพราะพอถึงในยามนั้นน่ะ เราจะแจ่มแจ้งว่า ตายแล้วเนี่ย เอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญกุศลที่เราได้สั่งสมเอาไว้ ที่จะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ความสำเร็จในชีวิต ในปรโลก มันจะแจ่มแจ้งไอ้ตอนนั้นแหละ เมื่อเราใกล้ต่อประตูของพญามัจจุราช และความจริงก็เป็นเช่นนั้นแหละ แต่เราสามารถเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ให้มาเป็นบุญกุศล โดยการนำออกนี่แหละ บริจาค สั่งสมไว้ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นแหล่งแห่งเนื้อนาบุญน่ะ บุญนี้ก็จะได้เกิดขึ้นกับเรา เราจะทำให้ใจเราเนี่ยผ่องใส สว่างไสว เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ แต่ว่าในตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่นี้เนี่ย ต้องหมั่นฝึกซ้อมเอาไว้เรื่อยๆ ฝึกกันไปทุกวันเลย ฝึก หยุดฝึกนิ่ง ฝึกอย่างสบายๆ ให้มีที่พึ่งตั้งแต่เรายังแข็งแรงอยู่ จะได้มั่นใจและเข้าใจได้ดียิ่งขึ้น มั่นใจว่าเราปลอดภัย และก็มีชัยชนะอย่างแน่นอน ในสงครามชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นต้องพยายามฝึกหยุดฝึกนิ่ง ให้ใจใสๆ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ ใครที่เข้าถึงดวงธรรมภายในแล้ว ก็แตะใจไปเบาๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ เดี๋ยวดวงธรรมนั้นจะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีดวงใหม่ผุดซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าใครเข้าถึงองค์พระก็แตะใจไปเบาๆ ที่กลางองค์พระ ทำใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ พอถูกส่วนเดี๋ยวองค์พระท่านก็จะขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็ใสบริสุทธิ์ นิ่งอยู่ในกลาง แล้วก็จะมีองค์ใหม่ผุดซ้อน ซ้อน ซ้อน ซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆ เอง เกิดขึ้นมาเอง มาพร้อมกับความสุข แล้วก็ความบริสุทธิ์ของใจเรานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นให้หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง ใครทำดวงได้ใสแล้ว ก็พยายามฝึกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับสิ่งที่เราเห็น เห็นดวงก็ต้องฝึกให้นิ่งสนิทจนกระทั่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับดวงธรรม เห็นกายไหนก็ฝึกหยุดฝึกนิ่ง จนกระทั่งเข้าไปเป็นหนึ่งเดียวกับกายนั้น เห็นกายธรรม องค์พระเกศดอกบัวตูมใสๆ แล้วก็ฝึกหยุดนิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ พอถูกส่วนก็จะไปเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระนั้น เห็นสิ่งใดต้องฝึกให้ไปเป็นสิ่งนั้นให้ได้ เป็นสิ่งเดียวกัน โดยวิธีหยุดกับนิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ นี่ฝึกทำให้ซ้ำๆ ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ใจก็จะได้ค่อยๆ สั่งสมความละเอียด ความบริสุทธิ์ สั่งสมสมาธิ เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสักวันหนึ่งใจของเราก็จะนิ่งแน่น คือความนิ่งเนี่ยมันจะแน่นเข้าไปเรื่อยๆ คือนิ่งแล้วก็มีในนิ่งเข้าไปอีก นิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันหนาแน่น คือนิ่งอย่างเดียวจนไม่เขยื้อน ไม่เคลื่อนจากกลางเลย ยิ่งนิ่งยิ่งแน่น ยิ่งแน่นยิ่งโปร่งเบาสบาย มีความสุข แล้วก็จิตจะนุ่มนวล คือมันละเอียดอ่อน มันจะประณีต เราจะน้อมนึกอย่างไรก็เป็นเช่นนั้น เช่น จะนึกให้ดวงที่เราเข้าถึงนั้นน่ะ ขยายใหญ่ก็จะใหญ่ตามได้ นึกย่อให้เล็กลงก็จะเล็กนิดนึง เท่ากับปลายเข็มได้ หรือจะนึกให้องค์พระขยาย องค์พระจะขยายได้ ถ้านึกให้ย่อ องค์พระก็จะย่อเหลือนิดหนึ่ง เท่ากับปลายเข็ม แต่ก็เห็นเส้นผมของท่านชัดเจนทีเดียว เห็นรายละเอียดได้ ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ เพราะว่าเล็กเท่ากับปลายเข็ม ก็เห็นทุกอย่างเหมือนกับเห็นองค์ใหญ่ๆ อย่างนั้นแหละ แล้วก็ฝึกทำซ้ำๆๆๆ ขยาย แล้วก็ย่อ ขยาย ย่อ ทำอย่างเงี้ยจนกว่า ดวงหรือองค์พระที่ขยายแล้ว เราขยายตามไปด้วย เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกับ ดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ หรือย่อลงมา แล้วก็ย่อลงมาด้วย ในฝึกอย่างเงี้ย ซ้ำ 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 ทำซ้ำๆ ให้ชำนาญ ถ้าใจนิ่งแน่นนุ่มนวล ก็จะควรแก่การงานที่เราจะน้อมใจไปให้เป็นได้ อย่างง่ายๆ สบายๆ แต่ถ้าเกิดวันไหนเราพยายามทำอย่างนี้แล้วเนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนวันก่อนๆ ที่ผ่านมา คือมันอดจะเค้นภาพไม่ได้ เลยไปบีบไปบังคับไม่ได้ อดกดดันตัวเองไม่ได้ เราก็จะต้องทิ้งไปเลย ภาพนั้น ความรู้สึกนั้น แล้วก็หันกลับมาเริ่มต้นใหม่ ในสิ่งที่เรานึกได้ง่ายที่สุด สบายที่สุด มีความสุขที่สุด พึงพอใจที่สุดในการที่จะทำอย่างนั้น อย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งสิ่งที่เรากดดันออกไปเลย ลืมไปเลย แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ ณ จุดที่สบาย เช่น สมมุติเราทิ้งดวงองค์พระที่เราพยายามจะเข้ากลาง แบบดันๆ แหวกๆ แล้วไม่เข้า แถมมันแคบลงมาอีก แล้วก็อึดอัดไม่มีความสุข เราก็ทิ้งไป ถ้าเรายังนึกดวงเดิมไม่ได้ องค์พระเดิมไม่ได้ เราก็นึกทบทวนว่าเราจะนึกอะไรที่ง่ายที่สุด เช่นนึกถึงมหาปูชนียาจารย์ นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ก่อน อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ คือนึกถึงท่านแล้วเราสบายใจ นึกถึงคุณยายอาจารย์แล้วเราสบายใจ แล้วก็มานึกในองค์ท่าน ทั้งองค์ หรือบางส่วนของท่าน แล้วเราสบายใจ แล้วก็เริ่มตรงนั้นใหม่ไปก่อน เพื่อให้ใจไปสู่จุดที่ทำให้เกิดอารมณ์สบาย เพราะสมาธินั้นต้องสบายง่ายที่สุด สบายที่สุด ทำได้ง่ายที่สุด จึงจะถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกกันไปอย่างเนี้ย ทำทุกวัน ให้สม่ำเสมอ ให้สม่ำเสมอ ทำซ้ำๆๆ ตอกย้ำซ้ำเดิมไปเหมือนตอกตะปูอย่างนั้นแหละ เพื่อใจมั่นคง ถูกตรึงติดแน่นกับศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเราจะต้องไปครอบครองให้ได้ เป้าหมายของเราก็จะต้องครอบครองศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ให้ได้ เพราะว่าเราห่างเหินมานานแล้ว เราส่งใจออกไปสู่ภายนอก ในเรื่องราวอะไรต่างๆ เราก็จะต้องฝึกตอกย้ำนำใจกลับสู่ที่ตั้งดังเดิมเนี่ย ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพราะเป็นตำแหน่งแห่งความบริสุทธิ์ ความสุข ปัญญาอันเลิศ ความรอบรู้ที่ไม่มีประมาณ อานุภาพที่เรานึกไม่ถึง ต้องนำใจกลับมาสู่ตรงนี้ทุกวัน ทั้งวัน ควบคู่กับภารกิจประจำวัน อย่างสบายๆ ใจของเราก็จะได้ใสๆ ละเอียดอ่อน นิ่งแน่น นุ่มนวล ควรแก่การงาน ถ้าเราทำชั้นอนุบาลตรงนี้ได้ การศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลึกซึ้งอีกเยอะแยะก็ง่ายแล้วแหละ มันก็อยู่ในกำมือของเรา สำคัญที่เราฝึกตรงนี้ ต้องมีฉันทะ มีความสนุกเบิกบาน กับการฝึกใจหยุดฝึกนิ่ง ควบคู่กับชีวิตประจำวันเราไปนะ ให้มีฉันทะตรงนี้ โดยเห็นประโยชน์ของการทำเช่นนี้ ที่จะนำความสุข ความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้ง อานุภาพ อะไรต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นมาสู่ตัวของเรา เป็นการพัฒนาชีวิตของเราให้มีคุณภาพขึ้น สูงส่งขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น พอเราเห็นประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น ฉันทะมันก็จะเกิด พึงพอใจ สมัครใจ อยากจะทำสมาธิ และความเพียรมันก็มาเอง โดยไม่มีความรู้สึกว่าจำใจต้องขยัน จำใจต้องนั่ง จำใจต้องพยายามทำสมาธิ มันจะเป็นไปกลมกลืน แบบที่เราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเป็นกิจวัตรประจำวัน โดยไม่มีใครเนี่ยมาบังคับให้เราต้องทำเช่นนั้น มันเป็นอัตโนมัติไปเลย และการจดจ่อมันก็จะต่อเนื่องกันไป กับความขยันที่สมัครใจทำ มันจะจดจ่อใจแตะตรงกลาง เราก็จะหมั่นสังเกตตัวเองว่าทำอย่างไรใจถึงจะหยุดจะนิ่ง จะละเอียด เกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติ ว่าทำอย่างไรใจถึงไม่ละเอียด เพราะเหตุใดใจไม่ละเอียด ทำอย่างไรใจจะละเอียด มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเนี้ย แล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับเรา นี่เป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาและก็ฝึกฝนสั่งสอนตัวเองเสมอนะจ๊ะ เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ฝึกหยุดฝึกนิ่งไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆ สบายๆ อย่าลืม การเข้าถึงพระธรรมกายในตัวต้องง่าย ต้องสบายที่สุด มีความสุขที่สุด บริสุทธิ์ที่สุด ง่ายที่สุด ถ้ายากแล้วไม่ใช่นะจ๊ะ ไม่ใช่ ต้องง่าย สบาย บริสุทธิ์ มีความสุข เป็นต้นอย่างนี้นะ นี่ข้อสังเกตนะจ๊ะ แล้วพอใจบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้คิดหวังอยากจะได้อย่างอื่น จะคำยกย่องชื่นชม อยากเด่น อยากดัง ลาภสักการะอะไร มันจะเฉยๆ นะ อันนี้คือข้อสังเกตนะจ๊ะ ใจมันจะนิ่งอยู่ภายในเบิกบาน กลับกลายเป็นผู้ที่อยากเป็นผู้ให้มากกว่า ส่วนการได้รับก็จะได้รับแบบมีเหตุมีผลบุญบันดาล ง่ายๆ สบายๆ เมื่ออริยทรัพย์ภายในได้ โลกิยทรัพย์มันก็ง่ายตาม เพราะฉะนั้นหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย เดี๋ยวทรัพย์ภายนอกได้เอง อย่าว่าแต่โลกิยทรัพย์ หรือมนุษย์สมบัติ ตอนเราเป็นมนุษย์อยู่เลย ที่จะได้อย่างง่ายๆ แม้แต่ทิพยสมบัติเมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้อย่างง่ายๆ เกินควรเกินคาด ประณีตละเอียดอ่อน นี่นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้เราก็ฝึกไปเลย หยุดกันนิ่ง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ นะจ๊ะ Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ด้วยบุญกุศล ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระรัตนตรัย นอบน้อมกราบไหว้ นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีป บูชาด้วยดวงประทีป ดอกไม้ของหอม ดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ที่ระลึกอันสูงสุด และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา วิชชาธรรมกาย วิชชาธรรมกาย ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า และประชาชนทุกคนทั่วโลก และประชาชนทุกคนทั่วโลก มีความสงบร่มเย็น มีความสงบร่มเย็น รอดพ้นและปลอดภัย รอดพ้นและปลอดภัย จากโรคทั้งหลาย จากโรคทั้งหลาย และภัยอันตรายทั้งปวง และภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มาก้ำกราย บาปกรรมอย่าได้มาก้ำกราย อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ ให้มลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ให้ถึงพร้อมด้วย ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ คุณสมบัติ ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน และมรรคผลนิพพาน มีสมบัติมหาศาล มีสมบัติมหาศาล สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ ธรรมอันใด ธรรมอันใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอความปรารถนา ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ ทุกๆพระองค์ จงทุกประการเทอญ จงทุกประการเทอญ Nibbānapaccayo hotu. Nibbānapaccayo hotu. Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น ด้วยกันหมดทั้งสิ้น Averā Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho. พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho. พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho. พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 พรุ่งนี้วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ที่หอฉันคุณยายอาจารย์ของเรา จะมีพระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาที่วัดพระธรรมกาย ซึ่งปีนี้ยอดรวม 1,715 รูป เป็นพระภิกษุ 1,219 รูป เป็นสามเณร 496 รูป จะมาฉันรวมกันที่หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และก็เนื่องในวาระวันแม่แห่งชาติ ใดพาคุณพ่อคุณแม่มาได้ ก็จะเป็นโอกาสดี ให้ท่านได้เห็น ได้มามีส่วนในการจัดเลี้ยงพระภิกษุสามเณรจำนวนมาก อาสน์สงฆ์ที่เคยเตรียมเอาไว้สำหรับรองพระภิกษุสามเณรในวันธรรมดาทั่วไปก็ยังมีที่ว่าง แต่วันพรุ่งนี้อาสน์สงฆ์ไม่พอจะรองรับ ต้องตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้เพิ่มเติมเพื่อให้คณะสงฆ์มีที่นั่งทั้งหมด เมื่อท่านมาแล้วเห็นภาพของคณะสงฆ์สามเณรมากๆ ก็จะได้เป็นภาพที่นำความปลื้มใจมาให้ ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่สำคัญ เพราะเมื่อภาพเหล่านี้มาปรากฏ เมื่อต้องเดินทางไปสู่ปรโลก จะเป็นประดุจยานพาหนะที่นำท่านไปสู่เทวโลก ซึ่งจะเป็นความปลื้มใจของลูกๆทั้งหลาย ที่สามารถส่งคุณพ่อคุณแม่ไปสู่เทวโลกได้ ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามา ณ โอกาสนี้นะ สาธุ สำหรับการถ่ายทอดสดพิธีเวียนประทักษิณ สวดธรรมจักร นั่งสมาธิ แผ่เมตตา น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ครับ